דער רמב ם דאך ערקלערט טריט נאך טריט ווי מען מאכט תפילין. איצטער וואס מיר האבן שוין געלערנט די הלכות אין תפילין קען מען שוין מאכן אונזער אייגענע תפילין. קומט מיט אונז אויף א וואונדערליכע שפאציר דורך די אלע טריטן פון צוגרייטן די תפילין. די תפילין מאכט מען פון א פעל פון א כשר בהמה. די מלאכה געדויערט ווערן א האלב יאר. לאמיר זיך נעמען צום ארבעט. דער קאלעך טוט אפראמען פון די האר פון דעם פעל, ווי אויך עס אפרייניגט די פעטס און בלוט און טרינקט אויס די פעל. גיט אכט! בכדי איבערצומאכן א שטיק בהמה פעל אויף א דבר קדוש, מוז מען זאגן אויף יעדער שריט לשם קדושת תפילין. פון מתן תורה אן ביז די צייטן פון דער רבי רשב האט מען גענוצט די פעל פון א בהמה דקה, די פעל פון א שעפס אדער א ציג. די פעל פון א בהמה גסה וואס איז זייער דיק האט מען נישט געוואוסט ווי צו עס באארבעטן. אין די לעצטע 120 יאר האט מען אויסגעפונען נייע מעטאדן צו באארבעטן מיט די פעל פון א בהמה גסה, און זינט יעמאלט מערסטע פון די תפילין זענען געמאכט געווארן פון די פעל פון א בהמה גסה. יעצט געפינען מיר דא ביי די אלטיין פאמיליע. דאס איז איינע פון די איינציגע ערטער וואס מען באארבעטן די פעל אין די אלטע וועג. כאטש די פעלן זענען נישט פון א בהמה דקה, זיי זענען פון א שליל, יונגערע קעלבלעך, וואס זייער פעל איז דין גענוי אזוי ווי א בהמה דקה, און די פעל איז די בעסטע צו נוצן. אט אט דא באארבעטן זיי די פעל אזוי ווי אבות אבותינו האבן עס באארבעטן פאר די לעצטע 3000 יאר. נאכדעם וואס די פעל האט זיך געהאט געווייקט א לענגערע צייט אין ליים און גערשטן-מעל, ציט מען זי אויסער צו אויסטריקענען. אה! יעצט איז עס שוין גענוג גלאט, מען קען ממשיך זיין מיטן נעקסטן שלב. דא באנוצט מען זיך מיט די פעל פון א שליל וואס דאס איז גאר דין. דערפאר איז דער פראצעס פון אויסבויען די בייטן זייער אנדערש פון רוב תפילין פאבריק אין היינטיגע צייטן, וואס מאכן די תפילין פון א דיקע פעל פון א בהמה גסה. די בתים דארף מען מאכן די גאנצע בית פון איין עור, מען דארף האבן א גאנצע פארמאכטע בית געמאכט פון איין עור, אין דקות די אופן ווי מען מאכט עס, מען נעמט א דינע עור, דא איז פאראן א דינע עור, און מען מאכט עס נאס, דער עור איז נאס, ווען ס'איז נאס איז ווייך. און מען קען מיט דעם ארבעטן, און מען דארף פון דעם מאכן, דאס וועט זיין א של ראש, א של ראש דארף מען האבן פיר בתים אלץ געמאכט פון איין עור, אבער די פראבלעם איז אז די עור איז א דינע עור, אז דו וועסט מאכן א של ראש פון אזא עור וועט די בית זיך נישט האלטן, איז וואס מען טוט איז מען מאכט א יסוד, מען רופט עס א יסוד, דאס איז אסאך שטיקלעך פון עור. וואס איז צוגעקלעבט צוזאמען, מען קען זען דא אסאך אסאך שטיקלעך, און איך מאך עס אין צו א קעסטל, מען מאכט די קעסטל פונקט, מען מאכט די קעסטל פונקטליך פירקאנטיג, און אלץ דא דארף געמאכט ווערן דווקא פון עור, ווייל ס'אלץ דארף זיין מין במינו, ס'זאל נישט זיין א חציצה אינעווייניג, איז אפילו די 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 דבק וואס מען נוצט, די glue, איז אויך געמאכט פון עור, און דא האב איך א א א דאס איז דאס איז עור. וואס מען קאכט עס און ס'ווערט און ס'ווערט into דבק, די גאנצע עור, די גאנצע דבק, די glue איז אויכעט געמאכט פון עור, און דערנאך מען מאכט דאס פונקטליך פירקאנטיג, און דערנאך איך וועל נעמען דער עור און מען קלעפט עס איבער, ס'וועט גיין איבער איינע, ס'גייט up and down up and down, און ביז מען וועט האבן א בית וואס קוקט אויס אזוי, זעסטו אז דו האסט איין עור וואס גייט ארויף און אראפ, ארויף און אראפ און ארויף און אראפ, האסטו איין איין לאנגע עור וואס מאכט אלע פיר בתים, און אינעווייניג דער יסוד וואס מען האט געמאכט בלייבט אינעווייניג, קענסטו זען דא, און דאס און דערפאר. אינדערויסן פון די בית איז עס הארט ווייל מיר האבן דער יסוד וואס בלייבט אינעווייניג וואס מאכט די בית צו זיין הארט. און דערנאך מען וועט טון די זעלבע זאך מיט די טוטורה און דערנאך מען פארמאכט עס. און אזוי האט מען א שיינעם בית. דער אופן פון מאכן בתים, אזוי האט מען געמאכט בתים לדורי דורי דורות פאר הונדערטער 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 יארן. מיר האבן היינט אין די רבי'ס לייבערי פאראן די אלטע רבי'ס תפילין אזוי איז אזוי געמאכט און די רבי'ס תפילין איז אזוי געמאכט, אזוי האט מען געמאכט פאר דורי דורות, דאס איז דאס איז דרכת בתים, אזוי האט מען אלע דורות געמאכט. איינע פון די וויכטיגע זאכן פון תפילין אז די תפילין זאל זיין גלייך. דריי חלקים פון די תפילין דארף זיין גלייך. איין, די קציצה, דאס. צוויי, די תצורה, דאס. און די דריטע, ווען מיר נייט עס זאל זיין פארקאנטיגט. די בתים דארף מען פארבן אבעראמאל און ווידעראמאל, בכדי אז די בתים זאל באקומען אן אייניגע שווארצע קאליר איבעראל. מען פארבט, מען לאזט די פארב זיך איינזאפן אין די פעל, מען רייבט און מען פארבט ווידעראמאל. די שענסטע און ווייסטע פעלן נוצט מען אויף קלף, פארמעט. מען שניידט זיי לויט די מאס. פאר א ספר תורה נוצט מען א גרויסע יריעה. פאר א מזוזה נוצט מען א קליינע יריעה. פאר תפילין נוצט מען לאנגע קליינע פאסלעך פון קלף. שרטוט הייסט אז מען קריצט איין גלייכע איינקריצונג כדי עס זאל זיין גלייכע פאסן. שרייבן שרייבט מען אונטער די איינקריצונג. א ספר תורה וואס איז געשריבן געווארן אן שרטוט, אפילו עס איז אינגאנצן גלייך, איז עס נישט כשר. די פרשיות פון תפילין דארפן געשריבן ווערן דורך א סופר, א איד א ירא שמים וואס האט דורכגעלערנט די הלכות און דינים, מיט א ספעציעלע שרייב כלי, א קולמוס וואס איז געמאכט פון א גענזענע פעדער. מען נוצט ספעציעלע טינט פאר שרייבן הייליגקייטן וואס מוז זיין אינגאנצן שווארץ. א קוק אין די פרשיות פון של יד שרייבט מען אויף איין לאנגע פאס. וועלכע מען שטעלט אריין אין איין קאמער. די קלף וויקלט מען פונעם סוף ביזן אנפאנג. מען בינדט זיי צו מיט א האר פון א קעלבל'ס וויידל זאל מכפר זיין אויף מעשה העגל. דערנאך וויקלט מען עס נאכאמאל מיט א שטיק קלף. און מען בינדט עס נאכאמאל מיט א קעלבל'ס וויידל. יעצט קען מען עס לייגן אריין אינעם בית לשם קדושת תפילין. לויט רש"י זענען די סדר פון די פרשיות אזוי, דא ליגט והיה אם שמוע, דא ליגט שמע, דא ליגט והיה כי יביאך, און דא ליגט קדש לי. מאכן צו די פאסן בתים קורצע פון מאכן די בתים די תפילין דארף מען מאכן פעסט בכדי לויט פתות עפענען. פון אונטען מאכט מען ספעציעל לעכער פון דאן נעט מען די תפילין. און דורך זיי נעט מען די בית און אט האט מען א בית. און יעצט האט מען א בית. זעט, דער קשר אויף דער של ראש איז א ד', אויף דער של יד איז א י', און צוזאמען מיט די שין אויף די בתים האבן מיר השם'ס הייליגן נאמען בשעת מ'האט די תפילין. זייער וויכטיג צו געדענקען, אזויפיל ווי די חיצוניות פון די בית קען זיין שיין און נוגע, ס'זאל זיין שווארץ און הערליך, דאס קומט נישט צו די פנימיות, אזוי ווי ביי חסידים איז מען מקפיד אויף די פנימיות, אז אין די תפילין, די ווערטער פון די תפילין, די סופר זאל זיין א ירא שמים, מיר ווייסן ווי וויכטיג למשל איז די אזכרות, די אייבערשטער'ס נאמען אין די תפילין, די גמרא זאגט א קל וחומר פון די ציץ. אז די ציץ פון די כהן גדול איז געשטאנען איינמאל די אייבישטער'ס נאמען האט ער נישט געקענט טראכטן א מחשבה זרה, אין תפילין איז דא דרייצן אזכרות, אבער אז די אזכרות זאלן געשריבן ווערן פון א מענטש וואס איז ירא שמים, ער טובל'ט און ער ווייסט פאר וועמען ער שטייט, די זאכן אלעמאל די פנימיות איז מער נוגע. מארגן וועט זיין מיין הנחת תפילין און מיין טאטע האט מיר געזאגט אז מיינע תפילין זענען שוין גרייט, איז קומט מיר מיר אויף צו קויפן די תפילין וואס מען האט אזוי לאנג געארבעט. גוט מארגן, איך בין געקומען קויפן תפילין רשי מיט די טעם, איר האט די תפילין וואס איך האב באשטעלט? כן, זיכער. די תפילין וואס שטעלט מען אין צוויי באזונדערע זעקלעך בכדי אפצוהיטן זייער קדושה און זיך נישט פארמישן צווישן זיי. מיין טאטע האט מיר געקויפט א גרויסע זעקל כדי איך זאל האבן פלאץ צו לייגן א חתת, צדקה פושקע, און זאכן וואס האבן צוטון מיט תפילין, און איך וועל עס היטן מיט די שווארץ עפל פון אויג.